Kecek nak awak gilo. Padahal inyo nan gilo, kecek nak awak gilo lu. Pulang cari abang nak. Astagfirullahaladzim. Oh. Manangkok urang gilo. Alah, den kocok. Yo lu. Eh, Mas. Kumi mah. Duo ka balai tu musuah. Lamak dek siko dak? Iyo. Mandang lah, oke deh. Eh, nampak eh. Oh, masih mandang. Ah, namo tampek ko, kok, Bang? Tampek yo? Yo. Ko waduk namo untuak manyalurkan aia ka sawah-sawah tampeknyo. Oh. Jadi, untuak anak mudo, jadi untuak cewek siko, eh. Wade-wade awak kini ko, ah. Galak dek. Mandang acak siko. Alah pernah kamari sabalumnyo, Kak? Alun lai, Bang. Awak ketek lu jam abang lai. Eh, ketek abang baru tu. Emang biasonyo urang rami siko, Bang? Biaso iyo. Tapi anak mudo. Ndak ado urang tuo kayak siko tu? Urang tuo, Pak, halo, nyo masak ke rumah, anak mudo yang bebas siko nyo. Tapi kalau dicaliak, rancak pandangan siko nak, Bang? Kalau dicaliak, kalau dak, kalau caliak kalam tu. Bang, sabana bangunan ko tu untuak apo gunonyo? Gunonyo? Gunonyo untuak manyalurkan aia irigasi ka sawah, nah, tapi dek tampek rancak tatenggi tu, jadi untuak tampek bacewek urang mati dah, dak? Oh, bacewek. Anak mudo-mudo. Oh, dek nantang untuak masuak panyakik deh. Ah, iyo. Ado kan surang lai sampai masuak apo siko. Untuak baubek. Panyakik apo tu, Bang? Kuruk, kodo, tukak. Tukak. Babasuah jo aia kaduk. Panau. Dek danton biaso untuak malimo bodo-bodo dek. Iyo, potang jadian tu ke. Si Noki jadian tu ah. Lah kini kalau dak makin ilang, dak makin manjadi. Kalau urang gilo bisa tu, Bang? Bisa. Bisa. Banyak. Keceknyo ka dukun su danton. Di tampek awak datang tu bisa di masuk tu, nak. Ini ada ilas. Iyo, kalau dak sehat, dak makin manjadi gilonyo. Efeknyo tu. Jadi, apo biaso panyakik yang bisa dilimui di siko tu, Bang? Panyakik, eh? Mode kuruk, kodo, cuman ciek ndak usah sikonyo. Ciek macam doso bisa. Oh, lah pernah urang ubek, banyak. Sabana dukun gilo sabana tu. Dukun tukang ubek tu. Ado Danton namonyo. Oh. Tony, ya. Da Tony tu kanai kuruk tu, Bang? Ih, labiah parah di tu leh. Banyak kodo, eh. Kalau segi medis. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Kau nyabut-nyabut kuruk, apo kau tak tahu tangan aku, ya? Duduak siko lah nak kanai kuruk ado, Bang. Apo ikut tadi, ya? Kalau baubek siko ko, kalau ndak sehat, ndak tambah banyak. Tambah banyak apo kini ko, Bang? Sakik, ya. Oh. Tu Bang Tony patang lai sehat kanai kuruk. Tambah manggilo. Astagfirullah. Tapi kan banyak tak ubek, entah baa, entah urang deko, entah inyo yang aku. Cuman kini ko, Bang, baa ka balimo di siko, aia sudah tu, Bang. Eh, diompang dek Da Tony dek, dan mah. Diapong rumah dek. Bang Tony ko sia kini ko? Ado dukun padek siko tu, ah. Ah, kalau dukun tu, baru kecek dek urang santiang tu. Soalnyo urang paubek ko urang bodoh-bodoh sadonyo. Urang bodoh. Iyo, urang bodoh-bodoh nyo paubek kini. Mode-mode nan ngecek. Iyo, nan ngecek. Eh, kok gunjang-gunjang mantan itu, kok tahu betul tu? Iyo. Ado tahu ke, yo? Soalnyo nyo dukun kan. Takuik kami kanai bom. Kan ado siko dak? Iko lagi kami kuruk apo? Hah? Kuruk lagi sari gawi tu. Hei, baa dek ketek aia. Wak ka cari ome ke. Kok lah ado ikan dak lo baa. Kudak. Tak ado tu lah. Batu. Hei, asap je. Awak ka balimo eh. Aia ko ado dak lo ado. Umi. Gila, gila. Kecek urang gilo. Awas. Kecek nak awak gilo. Padahal inyo nan gilo, kecek nak awak gilo. Manga awak muto-muto model suri? Iko gajah dari kawasan wak. Iko mati ko duduak mah. Iko aduak ka balimo tak awak leh. Iko ah. Iko aduak lo mati jo duduak iko ini. Numpang eh. Di mano kalian ni? Mati je ko aduak sadonyo kalian mah. Kami tarap, kami ah. Dari Sungai Dari mano? Kumango. Kumango? Yo. Pado mati je ko aduak urang numpang. Raso dak ado mati deh. Tak tahu awak dah. Kami pun mancari aia iko lah ka siko dah. Kami kanai podo dah, kami barubek dah ado kawan. Barubek dak siko, dompet tu ado dukun di situ ah. Kamari barubek deh. Tapi kecek urang ko aia ko yang bisa maubek kurok nyo dah. Dak ado deh. Masuaklah aia liak. Ko lah kosong aia mah. Ang salah muang. Mancari celanguik jang. Urang jang montek cipuik sawah jang pak den. Dah sia dah. Den penghuni siko. Jin dah tu. Dak jin den, lebih dari jin. Padek celanguik-celanguik jang ka den. Sia namo ang? Namo Rasid dah. Di manga ang kamari? Awak kecek urang aia ko bisa untuak ubek kurok, ubek gada cek. Dak ado ubek kurok ko deh, tu dukun ado surang tu ah, ka manga kamari deh. Tapi dukun tu yang nyuruah kami ka siko. Oh, diam. Ngicik nyak. Manangih walau deh. Hei, teman calebio lo kawak. Pokok kalian harus puai dari siko. Tapi kami alun barubek dah. Beko barubek-ubek deh. Den ka masuak aia ko aduak lai. Tu kurok kawannyo ba dah. Beko ilang ko mah, ko ado dukun situ. Eh, ko tak tahu dah. Dukun tu kanai kurok dah. Eh, ambuang agai ko dak. Den pelope aia ko aduak lai bek kalian. Tapi ibu dari siko kalian harus milang dari siko ko lai. Tapi kawan awak alun barubek lai dah. Eh, beko lah. Den pelope aia ko aduak lu. Anu lah sakocik ai. Pagi ko aduak lah ilang sadonyo. Gara-gara kan lah. Aman, aman. Kadeteksi lah urang gilo ke. Tu nyo. Ini ciri-ciri tu. Samo aja main nyo ke. Ah, lapor ka kantua mulai. Halo. Rumah Sakit Koduik. Ah. 004, terdeteksi yang kabur semalam. Nah, ayo. Tangkok kini. Deh. Dak ado deh. Dalam ko aduak tu apo mah? Sang hutan ko ke. Ah. Target terdeteksi wah. Tidak nampak wak deh. Aman mah. Ah, ado urang tu. Tanyo mui. Ledo tu. Ah, siko sore udaro agak sojuak, dingin, ah, namo istilah kito tampek tatenggi. Iyo, Bang. Lamak tampek siko dak? Iyo, lamak. Caliak pemandangan sore tu sajuak lah. Apo lai caliak, Bang? Astagfirullahaladzim. Mongo ado. Ambo detektif dari Rumah Sakit Godoy, mancari urang ilang. Nyo apak-apak dek nyo laporan dari masyarakat di siko bakeliaran masuak-masuak waduk. Ciri-ciri urang e, bawa cik cabiak. Ah, dak bisa tolong duit tu lai. Obuak dia batanduik. Ah, tu eh, kenal dah. Titik-titik rambutnya lah. Iyo, batanduik, iyo. Hitam kali. Kulik, hitam kali. Masih, masih. Masih. Iyo, masih. Jadi hitam. Iyo, hitam masih. Abuak kitiang. Iyo. Jelek kaniang, eh. Mana apa ini? Ai, kue dak? Ai, dak. Dak, dak. Mirip, mirip, mirip ko. Tadi ado yang lewat siko, nak. Oh, iyo. Cewek cowok dah, eh? Jantan. Dak cewek, jantan, wah. Jantan. Iyo. Bukannyo pado yang tadi yo, yang mangaku-ngaku jadi penghuni kuaduk tadi tu? Oh iyo, nak, yang apo tadi tu, ado urang lewat tadi situ. Urang-urang bagak tadi. Jadi paja tu urang gilo. Ah, yang boleh tu contoh, cubo togak lu, togak. Tu, ah. Dia tu contoh. Ayo. Ayo tu, ya. Ah, iyo tu. Iyo, dia tu tadi contoh. Iyo, takah paja tu. Ah, iyo, itu tadi. Ah, apak dah gilo, mo tu cokau lu. Iyo, paja gilo, mah, ya. Ih, cakau, cakau, cakau. Ayo. Tangkok, Gilen. Hop. Hop. Kami kan nangkok. Kami kan nangkok. Udah. Kenyak, kenyak. Kenyak tak dah? Kenyak tak dah? Pecik kaki. Pecik kaki. Pecik kaki. Nak tangan, tangan. Aduh. Bunuh urang sawah, eh. Awas, Gilen. Intan dong kini Gilen nan nambuang lai. Selamat datang di channelku Bang Kabo, guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman yang lain. Dadah, guys. Ikuen toi. Bang Gilo satu ni, guys. Bang Gilo. Bang Gilo cari, guys, ah. Go, go, go. Hai guys, ngapain guys? Guys, ada yang hidup ni, guys. Sama, guys. Hampir aja yang gilo, guys. Sudah sedih cago, guys. Tak jadi lah, makan dia, dia satu. Anu. Kalian dari mano tu ni? Udah ada kuasa den mah. Mano, mano, sih? Satu, dua, tiga. Kau dari mano, eh? Aku nampak, eh. Ang ramuang. Kat behind the scene, urang gilo lope dari Goduik, guys. Sadang dicokok. Ado Pak Jorong Tanjuang Barulak, guys. Ah, nyo mancari apo, Ibu Jorong. Angin, guys. Jauah aku mango tang, guys. Guys. Jorongnyo Chelsea Delova, guys. Penyanyi Hujan Pambasuah Kodo, Buku Kuruk. Ah, aku bek dia padu tu. Yang tadi kanai kodo astek, guys. Ah, itu kak. Ambo kanai sorang tu. Banyak. Ko namo Dea Pitaloka. Itu namo dobeh dia lah. Oke, guys. Ni kileng dia nambuang sawah lai. Tadi den lah nambuang. Awas den. Dia lah nambuang sawah lai.